Yn Consortiwm Canolbarth y De, rydym yn cynnig sesiynau pwrpasol am ddim i gefnogi cydweithrediadau Clwstwr. Mae'r broses am hyn yn golygu bod chi'n cysylltu efo aelod o'r tîm fan hyn yn y consortiwm, a dyn ni'n trefnu wedyn i fynd mas i gwrdd efo'r holl penaethiaid. Mae'n hanfodol pwysig i ni bod ni'n cwrdd efo'r penaethiaid i gyd i ddeall y gwaith rydych chi wedi gwneud hyd yn hyn yn eich ysgolion unigol ac wrth gwrs ar hyd y clwstwr. A bod ni'n deall eich anghenion, bod ni'n deall eich dyheadau, eich gweledigaeth, eich nodau ar gyfer eich cydweithrediadau Clwstwr. Rydyn ni wir yn mwynhau helpu clwstyrau i gamu ymlaen efo dylunio cwricwlwm. A dwi'n mynd i pasio draw i Catrin Bennett, Dirprwy Bennett, Ysgol Bro Morgannwg, i rannu fwy o wybodaeth. Catrin Bennett ydw i, Dirprwy Bennett, Ysgol Gymraeg Bro Morgannwg yn y Bari. Fel Ysgol Tair 19, ni wedi bod yn cynllunio gan edrych ar gysyniadau, gwybodaeth, sgiliau a phrofiadau a ffocysu ar ddilyniant. Er mwyn sicrhau dilyniant trwy'r clwstwr cynradd hefyd, fe benderfynom i gwrdd fel meysydd dysgu a phrofiad gyda'r clwstwr i fapio a rhannu arbenigedd pynciol. Gofynnais am gymorth y consortiwm o ran mapio cynnydd. Fe ddaeth arbenigwr i bob cyfarfod maes dysgu a phrofiad. Ni mor werthfawrogol o'r cyngor a'r hyblygrwydd i weithio gyda'n gweledigaeth ni, oedd yn broses hawdd a buddiol i bawb. Fel mae Catrin newydd ddweud, gall arweinwyr meysydd Consortiwm Canolbarth y De ddarparu cymorth arbenigol pwrpasol ym mhob maes dysgu a phrofiad, gan hwyluso sgyrsiau ar gyfer grwpiau ysgolion ynglŷn â'r hyn y mae'n ei olygu i wneud cynnydd mewn dysgu o fewn ac ar draws y meysydd dysgu a phrofiad. Fel tîm, rydyn ni hefyd yn cefnogi clwstyrau i archwilio sut i wneud cysylltiadau drwy'r cysyniadau a'r syniadau mawr y maen nhw wedi eu dewis, gan drafod sut i ymgorffori sgiliau trawsgwriclaidd, themâu trawsbyncio a gofynion y cwricwlwm ehangach o fewn ystod o gyd-destynau ar gyfer dysgu. Gallwn gefnogi ysgolion cyfrwng Cymraeg a Saesneg fel y gallwch glywed gan Rob Kenyon, Dirprwy Bennett o Ysgol Gynradd Gymraeg Bareg. Rob Kenyon ydw i, Dirprwy Bennett yn Ysgol Gymraeg Bareg. Rydyn ni eisoes wedi cydweithio fel Clwstwr Cymraeg Bro Morgannwg, ysgolion cynradd a'r sector uwchradd yn mapio yn ei meysydd dysgu y gwybodaeth, sgiliau a phrofiadau. Pwrpas hyn yw cysoni arferion pob ysgol, sicrhau cwricwlwm deg i bob disgybl sy'n dod ar hyd eu taith ym Bro Morgannwg. Rydyn ni hefyd wedi bod yn cydweithio gyda arbenigwydd y consortiwm i sicrhau bod ni'n dyfnhau dealltwriaeth yn hunain, yn deall gofynion pob maes dysgu ac yn sicrhau cwricwlwm organig i ni yn ein clwstwr ni. Mae cefnogi ymarferwyr i feddwl yn ddwys am y cwricwlwm, addysgeg, dylunio ac asesu yn fraint. Rydyn ni'n mwynhau ein gwaith gyda chlystyrau yn fawr iawn, ac rydyn ni'n gwerthfawrogi ein sgyrsiau onest, agored a dwfn gydag ymarferwyr. Yn y flwyddyn academaidd ddiwethaf, fe wnaethon ni ddarparu cefnogaeth bwrpasol a pharhaus i dros 150 o ysgolion ar draws y rhanbarth i baratoi ar gyfer cyflwyno'r cwricwlwm. Os hoffech chi ragor o wybodaeth am sut y gallwn gefnogi eich clwstwr chi i ddatblygu dealltwriaeth gyffredin o gynnydd a chydweithio ar y cwricwlwm, cysylltwch â ni trwy e-bostio tîm Cwricwlwm i Gymru gan ddefnyddio cfw@cscjes.org.uk. Fel y soniodd Cath yn gynharach, byddwn yn dod i gwrdd â chi ac yn trafod eich anghenion ar hyn yr hoffech chi ddatblygu, cyn cytuno ar nodau ac amcanion ar gyfer sesiynau gyda gweddill tîm Consortiwm Canolbarth y De. Ble bynnag mae'ch man cychwyn rydyn ni yma eich cefnogi chi. Edrychwn ymlaen at weithio gyda chi.